Baria monyigwete roro, ntoigwanaine. Yes, bono igwa amang'ana aya ntagete gokwana ase ekero egeke. Igwa buna Bibilia egoteba ase omobono. Omonto ogokora ebibe, baba igo ikaranse ng'ai okare. Igwa bono buna egoteba, soma. Bakong'e, igwa. Eh, bakong'ere ekero. Inki abana bagokora ekero goikaranse? Basi ikaranse iga gosoma amariko. Igo nari ngoete ekero. Yabure gari ekero, mokungu oyio omonene oikaranse. Bono soma. Egoteba iga soma bono. Soma bono. Eh. Omonto ogokora ebibe. Omonto ogokora gento. Nere Eh, eh, orakwe. taratira, taratira. Inche monkirere engencho yane more emete ime, ngosabore amaene mokure mono. Irane ringo. Irane ringo. Irane. Naki yateba. Omonto ogokora ebibe nere orakwe. Ogokora gento ki binto? Nere orakore gento? Orakwe. Eriki bono. Omwana takogambigwa. Omwana takogambigwa Ase engencho y'ebibe ase bia ise. engencho y'ebibe biang'o? Bia ise. Bia ise. Ere ki bono? Gose ise Gose tagochandwa ise tagochandwa. ase engencho y'ebibe Aba more bi'omwana mana oye. pati enu mbaya. Numba deli. Bono ngase bono tingo. Bono kete igo tingo kete gochirogora. Bono soma ende. Ere ki bono? Omonyaboronge Omonyaboronge. nanyore eng'eria y'oboronge Nanyore bwaye. eng'eria yagento kieko Oboronge y'oboronge bwaye. bwaye. Ere ki Na bono? omonyabibe Nomonyabibe. nanyore eng'eria nanyore y'obobe eng'eria bwaye. y'obobe bwaye ogochika igwa ekiesa achete goikeranera inkeri giatebetwe ng'omonyabibe goika akore getoki akwe ekiagera okorire ekebe igwa tata agacha akarua omwana oye agancha akarua omwana oye omomoima erinde aikeranie okogania kwe richiko haleluya That is it. Naki naki eki gioka kende nkeri giagokoria ekero ore bono okona gwetigeria kona koiragera otairiri igo ngotebi ekero akorire neke Ah, mang'ana yambete eye ntebe egiakorire neke nogotora entang'e bari twarenge are aikeranie ogochika erinde twaberwe torokwa abana ba Nyasaye eke mwagoteba amina mondigereti bosa iga mondigereti bosa iga okuming'a magi magi nkoboke nki otagotebera nene amina naigwa So, igwa ya igwa tiga nkoerese morisio nami ekere twakoreirwe bari totagwenerete ogochika kware goteba omonyabibe asirigwe lakini tata orure omwana oye aikeranie okogani kwe richiko that is it kende nkeri okora kende nkeri orakora otebe ng'a naye okeroche kende nkeri kwaroche igo twatigarete torabauko abari totagwenereti korokwa abana ba Nyasaye igo ngotebie tiga gwetogi ng'a noisaine kende mwaka basokete omosacha orikire ginke bwati kende aye ekero atokoreire nekero gekorwa ng'a otobwatani ogambitari naki eko naki gaisaneire ewa mang'ana onsi pi ngoteba amang'ana onsi pi aya atokoreire nogoikerania ogochika koria kware goteba omibagore igwa eki Kristo atoncheire tari amakweri aya abanto bakorara bono na amakweri ariri akare na kare naro atoncheire Bibilia egoteba agasoa ime ararimo rioka agatonyorera ogotoreka kwaririri gwa kare na kare bono atore ime ewa na inche naende ime mpaka omorogi nare ime mpaka omoibi nare ime mpaka omosai nyomba nare ime mpaka omosou nare ime haleluya kira giaisaneire naki gioka giaisaneire kende nkeri giaisaneire naki ekio eki naki ekio naki ekio ai Omwana yakombekire omorisia namire ng'a ngakwatera toike moino ibencho bagotoboringi kiaba totebe oigweneire togoika moke toringi kiaba totebe okore gento Eh. Haleluya ewa mang'ana yakombete aba buna oyokobina haleluya aye ankoeresa andakoeresa bono epoint nera aha when all men died in the, in the corporate, in the corporate humanity of Christ on the cross ekero mwanyabanto bakwete yani ekero yes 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 genda gai genda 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 igwa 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 when when all men died in corporate humanity of Christ ekero mwanyabanto bakwete babwate no mwanya igora ase gento ase omosalaba Kangotegie mansiera. Onye Yeso toramanya Yeso nagokwerete, nabo okona kobeka ebichamini. Kobeka akanga aka naende egoti eye naende okona gokang'usa. Ng'a naye ng'a bono, tori aye, ng'a nkorabeke ande ya kisasa, igo ngotebi baba, kware komanya enchera ore, igwa, omorisia one amo, ngosaba Omonene arete oborwaire bonde bokoraria chintang'e, gose abanto babise chintang'e. Onde atoro, onde atorokie ama amagoro ama yaani chintang'e chitabwati kieni, kieni. Nario okoribaga gwaichana, okomanya ne ritoke ong'ombe poko poko. Gose. Igwa ngotebie, ekero twakoreirwe bono, ngegwancha, ekiagera twasibigwe namanyinga y'Emanwa y'Eng'ondi. Ekero amanyinga y'Eng'ondi atosibirie, igo ngotebie, nonya nebitina bionsi igo togotiga, ekero twamanyire ekio twakoreirwe, segi nchiri koba in leadership, igo ngotebie, oborai ekero, igwa bono bono oborai oborai bono gosomwa engencho eye, abanto ba Nyasaye bamanyire Kristo abakoreire, obomwanyabanto bwabo bwa kare Bwakire nigo ore ase omosalaba, mbari kona korwana chisegi ng'a inche nachoretwe. Yaya, yagokanye komanya ng'a eye iga iga ere emeremo nabekerwe emerito enganeirie koyekora ase amariga. Onye nkwamanya, omwana oria okonyogerera, nkwana gwakwa rikoma ekanisa, ngwake rikoma okwange edini, keep quiet. Igwa buna agoteba, buna agoteba, the just demands of the law were perfectly satisfied internally. Igwa, igwa ngotebi. Okogania kwe richiiko kogaikeranigwa kare na kare. Igwa, inki kware kogania obogima bw'omonyabibe? Richiiko riaganetie obogima bwango bw'omonyabibe, akore gento, akwe. Lakini bono Kristo ogaikeranirie igoro ase gento Naye ekero ore moyo, naye ekero otarakwa, igwa! Ngotebie, naye ekero orusetie enda, naende oraore moyo. Ng'onye ntachiete nyagitari, igwa! Tari nyagitari yagokonyete, na obuya bwa Kristo obe moyo, nkonyore nkoranderie, naende otooreke. Ekero otarabwatwa korunda emechie y'abanto botuko. Kerundi. Na egeakero otarabora gento, otarabwatwa, ekiagera Kristo are ase enyomba y'amaabera, gose akoruerete ekeng'wanso, ekero otarakwa. Ekero otaramotwa kore omonyabibe, ekero okorandia nde omonyabibe, ekiagera Kristo nagore gento nare, na- naruete ekeng'wanso. Ensango ikere ekero amaabera agosiekwa, atarasiekwa, Ekeng'wanso nakio eke toisaneire goitaberana, togeitabe kare na kare. Ekero nkwane for example, nonya more amaochi, haleluya, igwantegere enyigwe! Naki bono ngosoera gose moigwe? Igo nkomonyoka ng'ike kenyene omanye koigwa? Mage, otagete eminyoka amagena maate. Kristo bwerure ekeng'wanso motori Twaborigwe orure esira motoria bw'ogokumia Getabu kia Abarumi isano na emo ishirini na tatu. Naki ba, naki Paulo agoteba, Abarumi isano na emo isini na tatu. Aye baba inde bokwo gose taibo areo. Intwe togosoma. Eh? Onye kobwate ebuku soma. Abarumi isano na emo isini na tatu. Takonya Naki soma. eng'eria y'ebibe namakweri, Eng'eria y'ebibe ngento kieke. namakweri, Obogima. korende ekeegwa kia Nyasae nobogima bwa kare na kare. Karaigwa. Eng'eria ebibe nkiateba? Eh, amakweri. Aye namakweri aya togokwaya bono. Amakweri aririri akare na kare, amakweri aya ayoroche abanto bagokwa bono oko nokorara. Korende eng'eria ya Nyasae nobogima bwaririri eri. Eh, ase Kristo Yeso. Igwa! Eh. Tari obogima obo ogoteba ng'a bono agachire permanent nkoramenya ande. Nabo okonyiagacha naende okutwe korusio. Ee bono. Ee. Tiga na gwetiga-tigeria baba. Eh, eh, aye, aye, tiga na gwesukia, ng'a naye okeroche. Ingo baria naki abana b'Omonene, obogima obo tobwate igo bore obweng'e, onye ngwancha, torente chibesa tobwate twagache ekanisa y'Omonene. Inabeire igo. Obogima, igwa, amatuko obwate nameng'e ase eboiko bwensi. Amasinini. Naki ekero ngoaka esabu yane, naro ng'a tiga nkorere Nyasae, ebe botuko, ebe mogaso. That is it. Aye gora chianga, beka esanduki ime, tumia riru gofunga, komiga kabisa kwa kwabunga ekero okwete. Mpaka oboremo, ogasete oboremo, oboremo, ng'ai okoira oboremo ense eye, ng'ai okoira oboremo, oboremo ense eye, oboremo. Oboremo ng'ai nkoira oboremo? For what reason? Igo ngotebi, tiga ngotebi bono, eh, ekero okwete tari gose na abamura babere, aye, tari bonsi bakore, momura omino akorera kwabo, mokabua ng'a ee bori orerire, iga iga ring'ana igo riamobwatire. Agokora amaboko eng'encho ng'a ayi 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 omwana ominto ayi ayi ayi, aria agoteba ng'a ayi ayi oboremo bwarenge obosinini bwaneneire bono bwagereire bwagereire. Aye. Ako kare boremo ase taiyo okoira oboremo, I'm telling you, ngotebie ekeene, ase taiyo oira oboremo, eki tokogenda nakio ningotebie, igo igo omonto okorokwa ng'a nere Timotheo na Ayubu, riagoteba ng'a ngacha ase ense, Ayubu eyemo emerongo ebere, soma baba, Ayubu eyemo emerongo ebere, igo nayio agoteba, Ayubu, Ayubu eyemo emerongo ebere, Ayubu eyemo emerongo ebere, Ayubu, eyio yacha by the way, igwa buna egoteba, Bogima bonto bobwati. Soma rende, Ayubu eyemo emerongo ebere. Erio Ayubu akaimoka, Eh. agatandora eanga yaye, Eh. agakigita etukia yaye, Erio. erio agatunga amaiso, Eh. agasasiima. Agateba. Agateba, Eh. Nigo naruete ase enda ya baba, Nkarua enda ya baba. inde getirianda, Inde getirianda. naende nigo ndairane Nigo ndagende. korwa ase ense, Eh. inde getirianda. Nki otogocha koira gokogenda ekero okogenda? Eh, nonye gose togokobekera tokonyora amabera twakobekera. Eh, eh, okogenda buna kwaiboretwe, suti ya Mungu peke yake. Diagona gwetari ng'a nobwate, nothing you have. You own nothing, you own nothing. I'm telling you, you own nothing my friend. Kende nkeigo. Naye okarua ase kwarwete kona gochanda abanto ekenyoro. Seino kende nkiarenge oo, kwarenge koyagora ebigokorora ng'a boremo bwane, boremo bwane, obwao ng'ai bore? Ase kwarwete boremo mbwarenge oo, nonya ase bono nonya ase ore, igo tigo nkoboke aye. Nonya bono tokweberereti, tong'e gosomera, igo ogokumia ng'a ntokomanyete. Ira ng'ora aye, ngotorosia ore. Ndatwire igoro, gasabane richamba are korarera. Ng'orarete richambe buna inche. Ng'orarete richambe igoro. Ogochutema gokwanera ore magoro maake, naende gwatira. Wa, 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 wa. Kristo otokoreire aya. Getabu ki'Abagalatia, Abagalatia ibere, kumi na tisa goika ishirini, inki ogoteba? Abagalatia ibere, kumi na tisa goika ishirini. Naki inche, naki inche goetera aase amachiko, Eh, nakwereire amachiko. okwereire gento ki? Amachiko. Erinde amachiko kwarenge ng'a monyabibakwe, eri ki bono? Erinde imbe moyo ase Nyasae. Erinde imbe moyo ase Nyasae. Nabambirwe amo na Kristo. Nabambirwe amo na Kristo. Gose bono tari inche inde Gose moyo. bono tari inche inde moyo. Korende Kristo nigo Kristo are moyo nigo are moyo ime ase 'nde. ime ase 'nde. Na obogima Eh. inde naborobwo, Eh bono, bono ase omobere. koratiga, igo nkoerese. Mbarenge banyigwete for example, karangiriti nonya mbosa igo rende nonya mbagecheti. Igo mbaerese. Egetondo, egetondo. Oragetire isiko abwo, nge complain ng'a kwagetigire isiko. Egetondo. Igwa. Nonya orenge omoibi, okobuna chibengi, omoire omobeke Cooperative Bank, eria yacha naki ekoroka, ere eria yacha, ebenki ere yacha gosonga naki ekoroka, Central Bank, omoire Central Bank ase chibesa chiaye chire, omobeke oo, ng'aibe? Omonyaka pi! Oria bari komogana esikati, mbare gotoorete komogana esikati. Akore esikati orwara. Omoire. Omobeke ase abaiseke abanyabieni bare nabakungu. Nanyare kobora naye erieta. Igo oyokure ime ya Yeso, oyokure ime ya Yeso, onye orenge omoibi, chibesa ntomoa, takobacha. Nanyare kobacha chibesa? Abanto mbarakorora nenyama otengechigwa, akorora enyama agotera chindege, akorigereria ekamuni. Omonto oyio nomoretere ebinuru bionsi omoe, nanyare koria? Bagaka mbaratanya kogota pi! Akorora kera omonto akomoroka ng'a mochokoro, mochokoro. Ere kera omonto ning'o? Lakini oyokure ime ya Yeso, iga agwechoka omanya ng'a okwereire ebibe biakorokwa Omwana o Nyasae. Eki mogoteba amina motebe. Omong'ina rende ore nyakebaitanie emechi. Eh, bakamura abaroche kobochogia abaroche ofio. Noatang'aine ng'a mokamomura nareterwa. Aye kwareterwa. Aye tiga amachieso. Toka mwao, noyo atoke mwaye. Oyio nomokungu ore mwaye buna naye ore mwao. Tagona go aye, tagona gotoenchi. Nobogete mambia, ore gesieri, ng'a mambia mochie gotora echae. Abanto aye, tiga abanto batimoke ekiagera mosimegeti chae teraba, gotorosia ore. Nobe nogosiria ng'a ng'a na bono, na bono inki gekorwa barabwo? Aye, ngosoka nkoerese tiga amachieso, ngotorosia ore. Kei, tiga echeche, nagokanire. Omonto oyio Yeso amokwere, akume ya Yeso. Ekero akure ime ya Yeso, natware amang'ana agokwana, agotigara akamomanyete orori oyo. Haleluya! Igo ngotebie, kore ekebungo eke babatorwa abanto bakoonire nainche. Soma ango. Nigo inde nabarabwo ase Nigo inde okwegena nabarabwo Omwana o ase Nyasae, okwegena Omwana o Nyasae, oyonyanchete, oyonyanchete, naende bweruete naende omonyene bweruete omonyene. ase engencho yane. Kigwa! Abasae mbora chichari ne chimansi kara nkwani. Nkwani, if you are sure that you are a youth, nkwani. Abwo bari abwo mbari batamanyeti eki bagokora ase obogima obo na kobabetereria aye. Aye batige ng'a bakanyeke. Bono igo ngotebia oyo bwanchete pi. Ekise ebise bikong'ainereria chimansi moratiga mbatebi. Ebise bikobang'aina pi gekorera korwa korwa Elitias. Agotebia ng'a gaki baba inche ngwanchete pi mpaka ogokwa. Oyo oyotwanchete mpaka ogokwa ning'o? Igo. Nonya buna ande iga ntebiwe ng'a ngokuore ribaga ria mokao, engokana ng'a kera omonto nomosaraba oye. And that's all. Nabere. Yeso agatwancha pi, agatokwera, agatobogoria, baria konya twasirire, totantaine, bono agatorenta agatogora pi, agatokwera ase omosalaba. Ee bono, naende nonye agatobogoria tore ime yaye, ga gagokwa ng'ai tore? Ime yaye tore. Gagotindekwa ng'ai tore? Ime yaye. Gakoboka ng'ai tore? Ime yaye. Gaika bosibwarete ng'ai tore? Nime yaye. Bono nki rende gegokoria aye? Bono nkanyegete inche ime ya Yeso, nimanyete ng'a nao nde. Ee bono. Tindi naende rikonyega rintige edini. Yaya, tindi gotiga dini. Kwanyora omonto otamanyeti enki achete gokora edini, ere akogosuna amang'ana abere, oteba ng'a edini eyio naro abatigeire. Chikwaya echio tatigera abamage baratera. Ee bono. Okumenya ng'aki oyo gwachete goterera tari oyo, naye omonyene gwachia gokora gento? Obake Yeso na komotogia ekiagera ogweneire. Igwa buna ntagete gochia gokora aye, igwa buna ntagete gochia gokora, igwa buna ntagete gochia gokora, igwa, ntegerera oigwe. Manya abanto mbare bare isiko aaria, Baigwete ring'ana eri bare Facebook abande YouTube, baigwete amang'ana aya bagoteba ng'a ng'aki togokora agenderere. Naki bateba ng'a totige rikondo riare kwoga. Ntegerere nyigwe. Bono tiga aye ntwore, ekiagera natige tunkarera. Tari abana aba mwarokire babo pepi, batari korera. Ng'aka pepi, eh pepi! Aye. Tinkwarereti. Tegerera nyigwe. Getabu ki'Abakolosai 3:13, Igo buna atwaberete, Bibilia egoteba igo buna atwaberete. Oborerania inwe ase inwe. Oborerania inwe ase inwe. Na onye omonto ore Onye omonto igoro ase ore omonto nering'ana onde, igoro ase omonto onde, mwaberane. mokore gento ki? Mwaberane. Aye bogoria ebitina mpaka naende January eche. Buna Omonene a- Oratiga nche nkoeresa baba, amaereso nche mbwate. Igwa ntegerere, aye rogoria ebitina, monto nare edini tanakwabera, oigwete agoteba ng'a yaani ti nakwabera lakini ndioro gento tinkweba, obwo na oborimo, nchera gotangasera ekeene. Igwa eki abana aba ng'oko bankonyera ekeboko, momura obegete ekaunda suti, tamanyeti ng'a ekaunda aye asike ekaunda, atebe asike ekaunda suti. Bono onyigwe, amang'ana amaya, nari ng'a twaberane. Buna akorete gento ki? Buna atwaberete. Egwachaka kobeka riburi, na inche ng'aki ngokora bono ekero okobeka riburi? Aye baba, inche bono ntenene omogaso igoro ng'aki oroche. Karatiga, igo bono soma rende, buna egoteba. Bogorirania inwe ase inwe. Inwe ase inwe. Na, na onye omonto ore ne ring'ana igoro ase omonto onde, Eh. mwaberane. Mokore gento ki? Mwaberane. Erio. Buna Omonene ababerete inwe. Buna Omonene ababerete inwe. Na inwe mwaberane. Na inwe okore gento ki? Mwaberane bo. Mwaberane bo. Takona kwomana ekanisa ime, eriomana rioka, ebitina mbioka, ng'a naramotigeire ase asime iga agwo, naki tiga naende gochia moino aa. Aye toraonchoka pi, ore omobese pi. Igwa nkoraborinde buna esoti iga, nkoraborinde, ning'o omanyete egesukari? Egesukari, ning'o omanyete egesukari? Eh, gaki tiga ndorame, ng'o omanyete egesukari? Omanyete egesukari? Ng'o nagotema gokeiyeka? Tiga gotwara okwegena ng'a ngekoigwa, nagotema okoigwa, lakini ngotebi, kwana koiyeka egesukari. Okoigwa ng'a nkeri koyia, gaki oratema, inche natemete, inche nkagenda. Igo ngotebia egento nanyorete, nkoe amachibu, gaki orateme orakebeke aye, kebeke nemanyabwari, kebeke yaani riko, butora aye kebeke riko, is experiment. Buna okogeutera mono, kegenderere koba green more. Igo ninki ntagete gogotebia iga? Buna tokoranderia abakristo bataonchogeti tokobaranderia mono, bakoba babe mono. Abwo nabo bagocha na siasa, baria bataonchogeti, bare igatwa, bare about to be converted. Aba nabwo bagocha ekanisa, gocha ekanisa, gocha na siasa, gocha ekanisa, gocha na amang'ana aye, amang'ana ya obokenyomba, obonyakenyoro. Bono are ekanisa ime, na bakonya nomosacha abegete etai buya, agotera igoro agochia. Onye nomong'ina oigwete ng'a Haleluya abana b'Omonene, Yeso nomuya amatuko onsi. Lakini ime yaye Yeso takoreti gento ki? That is it. Tarakwerwa, tarakwera ebibe, acha kufa kwa dhambi zake. Oyio nere ore ekanisa. That is it. Ebitina bi'ogokenyomba. Naende nonya nonya no nonya nokorua, takomanya gose narue ekiagera ere ere iga abwate obong'iti all the time. Oyio nere omonto okogenda mwaye, bwa nonya nokorua takorua akorugere, ekero tabang'eti Yeso, omanyete ng'a endagera neyaye yoka. Inche ng'iche mwao baba betondugera, nabo ngokoreta ng'a inchara nde, tokongambia amang'ana bosa. Abasibwa bono mbuya tore, ee bono nsabere, aa, tindi gosaba ande enchara, nigo nkoigota manye gogosabera nonsi. That is it. Bono abana b'Omonene igo mbatebie, bionsi tobwate nebiang'o? Eh, bakae amang'ana noyong'o? Abana obwate nabang'o? Omosacha obwate noyong'o? Kwani abande mbaiyo are kegori kiao makomoke, aganyete anywe omwaka bono. Kora Timotheo ya kabere ibere ah, kumi na moja. Timotheo ya kabere ibere kumi na moja. Timotheo ya kabere ibere kumi na moja. Ring'ana eri neri'ekeene, Eh, onye takwete amo nere, eh, na, na, natobe moyo amo nere boigo. irora. Ring'ana eri neri'ekeene. Neriobo rimo? Erire ng'aki? Eri'ekeene. Onye twakwete amo nere. Onye twakwete amo nere. Natobe moyo amo nere boigo. Natobe moyo amo nere ng'aki? Boigo. Emanga ng'ai yagenda? Kieke ng'ai ngosoera? Emanga ng'ai ere? Igo tangokora ntagete gokora ngoteba iga. Emanga echaye kwaya ng'ai ere? Igo mbatebie ntegerere mbaerese. Etari emanga ndoche ndigere nchia. Mbaboke. Gokondangeria nti, tena gocha. Gwantegerera nyigwe. Nyigwe. Nyigwe abana b'Omonene. Onye twakwete amo nere, na tobokigwe amo nang'o? Amo nere. Mbarenge bagoteba ng'aki emanu y'eng'ondi buna gwakwete, inkwe amo naye, naende mbokigwe amo naye. Mbuya mono kegima abana b'Omonene. Nyasae oito abasesenigwe. Anisimulie kisa cha ukombozi, nina hakika nitaongea naye mimi, niguse alama za misumari za mikono na miguu. Anisimulie kisa cha ukombozi, za mikono na miguu. Anisimulie kisa cha ukombozi, nina hakika nitaongea naye mimi, niguse alama za misumari za mikono na miguu. Anisimulie kisa cha ukombozi, za mikono na miguu. Anisimulie kisa cha ukombozi. Ninajua nitamwona Bwana wangu akija kwa mawingu kunichukua, niende naye mahali palipo salama. Ninajua nitamwona Bwana wangu akija kwa mawingu kunichukua, niende naye mahali palipo salama. Ninajua nitamwona Bwana wangu akija kwa mawingu kunichukua, niende naye mahali palipo salama. Ninajua nitamwona Bwana wangu akija kwa mawingu kunichukua, niende naye mahali palipo salama. Ninajua nitamwona Bwana wangu akija kwa mawingu kunichukua, niende naye mahali palipo salama. Ninajua nitamwona Bwana wangu akija kwa mawingu kunichukua, niende naye mahali palipo salama. Tunakushukuru Muumba mbingu na nchi, asante kwa sababu ya wakati huu umetuwezesha kufika. Naposimama majone bawana na binti zako, naomba kwamba uinuliwe wewe, mimi nishushwe, maana mimi ni chombo legevu, ni mtenda dhambi ambaye hafai machoni pa wana binti zako. Mfalme wetu, baada ya neno lako kunenwa, uinuliwe na kila mmoja aondoke mara hapa akikutangaza ukuwa mshindi katika maisha yake. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Wote waliolala kwa imani watafufuka na watamulaki mawinguni. Haleluya! Kwa hivyo tunapolala iwango tevye nchege ntole kondomea iwango tangase leo, jambo la nipa tumaini ni kwamba yule shujaa aliyekufa msalaba alishinda kifo. Sasa ninao wingi wa uzima wa milele na tumaini nililo nalo ni kwamba anarejea hivi karibuni. Haleluya! Yabasani bana bakena banene mangana yambetere intende ntera na yagotera ng'a emanu yeng'ondi ngochare bwango. Amen. Haleluya. Omoruoti ngocha aye eria kabere, buna amoganyete na gosemeria, ndometie ase okwegena. Amarwaire aya nabugwe, ekeregererio ya mambia akorekena. Maandiko yanadhihirisha kwamba kila kitu kitawekwa kando, maana tutamuona akirejea mawinguni. Haleluya. Biblia inasema kitabu ni cha kitabu ni cha Waebrania mbili mstari wake ni wa tisa. Maandiko inasema Waebrania mbili mstari wa tisa. Hebu tusome kama uko na Biblia maandiko hey. Karatiga babanchwa ng'a bono chigocha ng'a abasacha bakarua ebirogo ebi moikaranse ta mwenene tobosa karua bono babakwa babira babirie korante biriko biri mbuya goteba ekeene omorisimika ng'a ikaranse ekiamagega oyo bw'ekiarari ee mogambi ee bonsi ekaranse ekiamotwa ekiagera tori gonkonya kende. Haleluya! Sikiza niwaambie, naomba kumtangaza huyu shujaa wa msalaba. Sikiza, tulipopotea yeye hakuona aibu, hakuona aibu kufa juu ya msalaba, akaja akaja vyote, yani jambo la kuitwa, yani ya kuabudiwa, ya kuinuliwa mara kwa mara, hakuona hilo jambo ni jambo la kushikamana nalo, akaja akashuka ulimwenguni. Maandiko yanasema, hebu tusome. Korende twarorire ere. Sasa tumemuona yeye. Oyokorire koba omoke kobua abamalaika. Gaki, gaki mokong'anchera mokanie omosikari obwo nangosaria are omoika. Ekeene, ancha, ancha momokanie agosaria are omoika. Igwa bono mbatebie, ancha momokanie nigo agosaria are omoika. Igwa bono ntegerere, igwa, soma bono, soma, soma. Korende twarorire ere. Korende twarorire ere. Oyokorire koba omoke kobua abamalaika. Omoke. Kobua abamalaika. Kobua barabwo aba. Igwa, karatiga, karatiga moino, kegutu eke moigwete buna nkoeresa. Inki mogokora are? Igwa buna agoteba, soma, soma. Korende twarorire ere. Ororirwe, ororirwe, soma rende. Oyokorire koba omoke. Korirwe koba gento ki eke? Kobua abamalaika ase ekero egeke. Kobua abamalaika ase ekero kere egeke. Egeke. Nere Yeso. Obekeirwe egutwa y'obonene. Tiga baba, inche nkoeresa. Mang'ana yambetire, tiga nabeke egoti ensemo. Ntebia amang'ana aye, mbeke onsi omoyo, nyorokere Oboronge. amang'ana abuete onsi. Abanto more moine emete, onye tore amo kare inwa. Haleluya! Sikiza, anasema soma. Igwa bono, igwa, igwa. Ayambetire tintebe buna oyokobina. Soma. Egutwa y'obonene na amasikani ase engencho y'ogochaka kwaye. Irora, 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 irora baba, irora. Korende twarorire ere. Korende twarorire ere. Oyokorwa koba omoke kobua abamalaika. Oyokorwe koba omoke kobua abamalaika. Ase ekero egeke. Ase ekero kegeke ebinto egeke. Nere Yeso. Inche nkoeresa kera kira. Igwa ntegerere nyigwe. Igwa. Igwa ngotebie. Alishushwa kwa muda hapa ili kwamba afikie mwanadamu ambaye alikuwa potee. Maana maandiko yanadhihirishia kwamba mbinguni kikao cha mbingu kikaitwa, malaika wakaulizwa, nani atakaenda kuokoa mwanadamu? Maandiko yanadhihirishia kwamba malaika walisema wako tayari, lakini ikajulikana kwamba hakuna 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 uwezekano aliyeumbwa damu yake haiwezi ikaokoa kiumbe mwingine. Igo nkwaigwa gose kwabare igo omogamberi oete amang'ana aya oyo igwa egetongwa kende amanyinga aye tare konyara koba ore getongwa kende bagakaniwa bono kanyeka moganye. Haleluya! Shujaa wa msalaba akashuka ulimwenguni kwa muda kidogo erinde atotorie intwe abare tware gosibekana na kare. Bono igwa, bono obogima ande naborobwo nobogima bwang'o? Obwa Yeso. Igo ngotebia, obogima obwate nobwang'o? Ee, monto tagositwa. Igo ngotebia baba, bakungu kare nkwania bwensi pi, banto bw'amara. Haleluya! Monto tagositwa baba, motebie ng'a obogima mbwate nobwang'o? Motebie ng'a tanyeka. Haleluya! Nimbwate omosani. Nimwanchete mono, niga nyanchete mono, nyanchete kegima, tinkoba moyo taiyo, mbuya kare ang'e. Erio twakwenya amo ere na inche. Namanyete okogania morete oyomo, Onchikire ebiabande ring'ana rigiya, Teba obwanchani bwaye, ekiagera tagakwa. Erio twakwana amo ere na inche. Haleluya! Igo ngotebie, obogima bono ogoeire obogima, sasa umepewa, umepewa nini? Uzima wa milele ndani ya mwana. Onye moyo orang'ana amina gwateba. Aro onye more goteba amina abanto moikaranse egegutu eke ki'amaata ngogetagorane. Usinisaiye amen. Tingokora egasi ya bosa. Haleluya. Soma. Soma. Obekeirwe egutwa y'obonene. Obekeirwe egutwa yake. Y'obonene. Eri ki bono? Na amasikani ase engencho ye. Igwa, onye amasikani agakare, oyo tokoa amasikani ning'o? Yeso. Yeso. Nere, Bibilia egoteba ng'a nere, igo ngotebia, ekero akwete ase omosalaba, alipokufa msalabani, ile siku ya kwanza, yaani ile siku ya Jumapili, alfajiri na mapema, malaika alishuka kutoka mbinguni, akaja mpaka pale kaburini. Bibilia inanidhihirishia kwamba askari walitumwa mahala pale walinde lile kaburi, lakini malaika mmoja tu alitumwa mahala pale ili aje Igwa, gaki, gaki bono nkoerese. Omomalaika agatoma mambia, gagoika oo, akanyora abasikari barendete oboina. Naende baria basikari b'echeche barenge, KDF, Kenya Defence Force, barenge oo. Ii. Peteri ngotebie, igo nkoerense. Omomalaika oria agaika oyomo bweka, abasikari nao barenge, babwate chiguruneti, babwate ebirwanero ebitindi. Omomalaika agaika gagoika oo, bakagwa inse bonsi maumama. Bibilia egontebia ng'a bagatigwa, amaiso abo bagatigwa ng'a barore, bakarigereria buna omena. Inwe Tiga kera etaya yoke. Acha. Mochi nokoiroka egocha kwaye kera etaya yoke nonya bange bakwanga gwanchechi ere kwegenawa yayokoirana. Egocha kwaye. Omomalaika bw'Omonene ekero aigete aria, akanyora oboina boria bosiekire nerigena rinene, abasacha bagosabaiti, lakini ere akarisukia ensemo. Ekero aribeka ensemo, malaika agontebia, agasoa ime, agakuna omwana, akamotebia, Boka ise okorangeirie. Haleluya! Omwana akaboka, akaringa ebitambaa biria ararete, akabibeka motwe igoro. Iyo ni ishara gani? Ya kwamba tabwate okwayerera, iga arenge oisanegete. Agasoka, abasikari bonsi bakamorora buna agosoka. Igo ngotangasere ngotebe, tiga ngotangasere ngotebe. Nonya ne chingaki batobegete ase emechando, hata ikiwa ni wakati ambao ametuweka kwenye vilinge vyao, yaani kilinge ni baraza la wachawi. Igo nikwambie, tiga ngotebie rero, ekero batobegete ase emechando, batorendete gati gati yabo, eki tata agokora, yagotoma omomalaika oye otuoyia. Gaki onye moyo more, kangana igo mogoteba, lakini ase engencho okoranderia amagena, Omonene nankonye nare Mwanyabanto. Igo nterenyigwe eki tata agokora, neba nabarogi. Igwa, inche egento omanyete, abaga, egento omanyete, nanya koba amarogi ng'a okurire omorango. Inche nkobaga Nyasae ng'a mbuya mono, egochi mono ndigere tindi goakanera. Haleluya. Mwaigwete, mwaigwete abagacha bande aboba. Gaki mokaneria onkogamba are, oyo ngondeterera are, omorisia nemiya, ng'ai gwachi? Oyo okogamba nkondeterera are mokani, igwa nterere inyigwe, inyigwe, ancha monyigwe, igwa. Mwaigwete omosacha onde okorera ng'a ore ore security, mwaigwete eh, igwa, ba, mwaigwete omoganda ore security, nkwaigwete, nkwaigwete, inche security mbwate, inche ngemete, ekiagera onye nomorogi. Baumerane nomoerio bamenyokane ting'eyonda ire. Haleluya. Have enough security. Onde well safeguarded. Kende nkeria ogontebia ng'a ndikere omosigari. Omosigari mbwate abare abange. Igwa, buna bono omonto okorokwa Elija iga agotebia omonto okorokwa Gehazi ng'a Gehazi, tokaga ng'a abasikari ore nabarabwo gose ejeshi obwate iga ere enene goetania eroche y'Abamisiri. Tobwate ejeshi enene. Abanto bande aboba, Mogambi buna bono ogocha koira chikura iga, ogocha gotenena, omanye gochaka kwobua ng'a abanto bakunire omorango, ng'a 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 bangambire. Igo ngotebie, omonto akonge, igo nterere, rema ekiagera oyokorendete nabugete abasigari aba okoegwa. Abande anga twakwete kare, I'm telling you, anga twakwete kare my friend, lakini eki tata atokoeire abana b'Omonene, otokoeire amang'ana amaya, iga atorendete, ekero tota igwa! Bagoetana baminyokani boka, haleluya, bagoetana batotiga tore moyo. Igwa, igwa ngotebie, naende ngotebie, igwa nkwerese, ngotebie, nonya nokobwara. Ekiagera Nyasae akorendete. Ee, igwa! Igwa ngotebie, nere nkorete, eki Nyasae agotokora, ngotebie. Riangire baba, riangire. Kristo erure keng'wanso omotoria bw'ogoku. Iga ngotebie aye, igo ngotebie Mika omorisia Mika igo ngotebie, iga ngotebie iga, ekero ekero bakoroberia ng'a bakobekere esumu, igwa, okoria esumu naende gwasakwa gwena, haleluya. Kareka batobekeire tata, kareka batobekeire aye okorenge. Nyasae oyo omuya, tokonywa amache okatogwenete. Haleluya! Igwa ntegerere nyigwe ekeng'wanso, igwa motebie, Iye kafara iliyotendwa msalabani ndiyo imetufanya tuwe wajasiri kusimama machoni pao na kuambia ukweli macho peupe. Goika tobatebie. We have to tell them, ekiagera ekeene neke, baria bamwegenire Yeso mbare nobogima bwa ririri bwa kare na kare, ekiagera ime ase Omwana o Nyasae ntore nobogima. Tore nobogima ime asare, ntobwate obogima, tari obogima bwoka obwa ririri eri obwa kare na kare. Buna bono omanyete iga, igwa ngotebie, ime ase Yeso intwe nechiwoti, igwa ngotebie. Kina nkeiyo baratobue ekero tore ime ya Yeso. Petero akoboria ng'aki ekwandangeirie, lakini baada yogokobwatia inki ndanyore? Igo Yeso akomotebi, akomoenekeria omotebi ng'a ki after this naye orabe ng'o? Omoruoti okogamba egento ki eke? Eyio Matthew nde 19, irana Matthew 19 baba. Matthew 19 verse 27 togende mpaka 28, igwe namariko agoteba, tegerera oigwe. Mosacha ore aa, igwa, tiga ngotangasere. Igwa omosacha ore aa, igwa omokungu ore aa, igwa abasae more aa, abake na abanene, abana more aa montegererete. Naomba mwende na ujumbe huu ni kwamba hata tukiwa maskini aina gani, lakini wakati mwana kondoo anapokuja ulimwenguni, sisi tutakuwa majaji wakuu tunaoshinda maraga. Bape suda ngotebi, Ekero Yeso agocha omosacha, igo noo ngakare, noo nteneine chingaki echio, my wife nansmile ntabe ng'a sweetie, I love you, tingosmile, ndigereti Yeso, haleluya, ndigereti Jesus. Ondigeretie Yeso, natabe ng'a Omonene one, naye bweka, I have decided to follow Jesus, I have Decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No, No turning back. no turning back. Igo ngotebie ense y'ekero egocha. Igo ngotebie ense y'ekero egocha. Igo ndatoke ndigereretie mocha kutoka mashariki, tutaona wingu leupe linalotosha mkono wa binadamu, na juu yake itaandikwa Sabato. Haleluya! Esabato nerikwigora samare some riko nasomeke buya mono esabato nero ekemanyererio eriteneine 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 yani mbege eriteneine erio yani eringocho yani enyangi yokogenda arari haleluya aye enyangi mokungu nantebi ng'a omwanchi nganye omotebi ng'a tigara aye nachire haleluya soma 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 eh soma bono soma bono Egoteba iga. Egoteba iga. Erio Petero erio akamoiraneria, Petero akamoiraneria Rora, rora intwe twatigire bionsi. Igwa, igwa, aba, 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 mbara bakorigia chikura, mbara, nobara, nobara. Bagogotebia ng'a tiga kora gento ki, nterere. Bakungu chisoti na abasacha, noigwete ng'a mogambi iga nkoroche omogoko nsinyire koeyana, mogambi eki ting'io, inche eki tokondora, eki tokondora, igwa ngotebie, inche eki tokondora, otagokora ekambeini, akorokwa Yeso, naende chikura chiaerete kare. Haleluya! Inche kura omogambi, inche kura tokondora nkobekerete laini, ng'a yaani ngogotengera, yaya, ekura ero ningwakere, lakini tokondora ngogotengera, eki ting'iyo. Masaka naro aimogete mambia ne chinyomba eng'encho, omwake bagwa chene yao gose neyao, ere yao, naro airire. Korwa omosacha akoboka mambia engencho eye, naki moigwete bateba ng'a ogocha koira chikura eraundi eye. Naigure ng'a oming'ana gose netachire gose inki, gochiara gochinyabera na gochiararia gochimoinanya nsembe, nonya aikaransete. Lakini abasacha abasacha inki bono kiatoria? Abasacha, omwaka mbuya mono mbuya mono ase eng'encho ogocha. Naroro nobwate riyanda lakini ikaransa. Ekerogo eke moina, ekerogo eke iga iga, mobeke ekerogo eke eke eke. Mobwate okoboko. Ee. Yesu as'omosalaba nensoko engiya kogwenia obo. Kalwari, igo togie botambe. Eeh. Acha acha lakini inche bono kibachandete lakini ense eye. Acha mbana goisaneka nobogima obo. Bono bokonyora ogotire akorokwa sokoro. Nabo yaya kobwate nyomba ng'a omochukuru nakobwekanie ng'a bono ogokura mochukuru. Mochukuru. Aka nkebuna gekobaria lakini abagaka abagaka. Agwo naimoka, akareta akareta omwaka omwaka naimoka omwaka o miaka isini, akareta omwana o miaka thelathini na tano, 35 years, na abana b'egento banchete ebesa, ng'a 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 buda buda ako na kibunda. Inse akibwate amang'ana, akibwate amang'ana, ayayayayayay. Igo nkomanya bono amang'ana ambe teri ntebe, nateba, Ntebe. Ohacha kara nkwane, onye if you are sure that you are a man, please wave at me. Onye komaete amang'ana nomosacha ore, ngweberie. Igo motantaine. Bang'ina aba ngonchanda bare aba, aba. Bang'ina aba ngonchanda bare aba. Bang'ina aba. Moroche bari gonchanda gaki. Mong'ina kanye korobe gose ngwakore otana korora ense eye. Ntegerere. Onye abasacha mbancha batooreke, bakorerwe ebatiso, abapastor ng'a barenge aa, abapastor, onye mwarenge aa pastor bori, anga twaberie amache, tobatise abasacha amaiso, oyio no Igwa, igo ngotangasere, igo ngotangasere. Huyu shujaa wa msalaba kile alichokifanya, wapendwa, maandiko yananidhihirishia kwamba mbingu ilikaa kimya kungojea ni nani atakayeenda kuokoa kizazi cha mwanadamu. Maandiko yananidhihirishia kwamba ile saa ilipotimia, akaacha vyote mbinguni, yaani vyote vya kuinuliwa, kaja ulimwenguni. Lakini naomba nikudhihirishie kile ambacho baada ya kumaliza ukombozi, anapotoka ama alipoanza kazi, alipokuja ulimwenguni, kile alichoanza akaita wana wa Zebedii ao ambao ni Petro na nani na Yohana. Ana ari ngai akobanyora ndoche bono soma ngaki agoteba soma bono soma bono negoteba soma negoteba erio agokora gento ki egento Petero akongoki neke tari kobori buna richara otebe ng'a bono mbwati iga akobori ng'a eri baada yokorua nki ngochi konyora ekio Petero akongoki lakini aye bono otamanyeti kende eki ogokora nokobwatia omonto bosa igo oroba gwacha ng'a omogambi oto otosereire bono bibiti nachi nkori Inche tindi gonsera bibiti. Erio Petero akamoiraneria. Inche bitori gonsera bibiti. Inche neribo ogonsera naende buna nkorua omanye ng'a nkogenda ande. Amang'ana ayio are. Soma. Yatebire iga, soma bono. Erio Petero akamoiraneria. Erio Petero akamoiraneria. Rora, Rora. intwe twatigire bionsi. Twatigire birenga. Bionsi igo nkereki? Igo bionsi igo nkereki? Okoruba bakorire gento ki? Batigire. Egento kero okong'a okoria endagera bakorire gento ki? Bono, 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 igwa, ba, onye nokoremera chinsiaga, bakorire gento ki? Batigire. Onye, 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 onye nobokondakita, bakorire gento ki? Onye nobosikari, bakorire gento ki? Intwe tari koraneri baba, onkumereti. Inche nkwete? Nki eke omokura ankumetie ambwaterete iga okobuga nkwete? Tinkweti, igo nde moyo. Eriki bono, eriki bono, eriki, eriki. Twagotunyanire. Bono twagotunyanire, ee bono. Inki rende toranyore? Inki, igwa, igwa, okobori kore ng'aki? Okuya. Inki torakore gento ki? Inki toranyore? Igo mbaenekerie abasacha more nabakungu, mogotiga bionsi emegondo yaino, chikiang'o kiang'o, amang'ana onsi pi, abagambi moramwachire amo okorika chikura omogambi, mogotokorabwati Yeso, buna mwanchire nkorakora tore kura ekampeni ya Yeso nkorakora tore. Eki gaki twanchete. Oitabire. Haleluya. Eh, bono tokorakora eya Yeso, eyaye mane gocha baada. Haleluya. Bono gogotiga ebi bionsi, ne chibesa chiao gochibeka aroro, nigo buna agoteba bono, soma, eriki bono. Yeso akabatebia. Yeso akabatebia. Nekeene nabatebirie. Nekeene ninche nabatebia. Ase ense enyia. Ase ense enyia. Ekero Omwana-o-mwanyabanto Ekero Omwana-o-mwanyabanto agochi-gocha. agochi gokora gento? Goikaransa ase ekerogo Gochi gocha kiaye ki'obonene. goikaransa ase ekerogo giake ki'obonene. Erio Inwe bono abamwantunyanire. baria mwensi, baria Moche mwensi goikaransera ebirogo bi'obonene. Tinkweresa. Baria bonsi barenge abataka, abanto bako igwa, nabatebia, mbatebie. Mbarenge abanyugwete, karaimoke onye konyugwete, karankwanie. Haleluya! Onye korona echicha ng'a nabataka ekoriboka, akima anga amoyio. Anga mono, anga mono. Lakini bono igo ngotebi, omonda na omotaka egwori neyemo. Eona. Ewodi ne igwa otiara amagocha kwao ogokwa goika ogokwa goika korendo Ekero okwete noo tore, ekero okwete naende intwe tokorema oboina. Gwakunoire amache rende gati kware gokunora omosacha rende onye. Bakungu bande oraire amabera, bakungu mosesenigwe, kara nkwani for example, that is good. Inwe bakungu aba ba nabo bateba nywa amache ngwateba eh, nabo bateba ng'a karanywe amache omosacha kwaerire mono. Kai. Ancha monye bw'abegeni, ng'a bonsi abamoitabire Yeso, bonsi, bonsi igo mpaka omosa nyomba noyo arenge, mpaka omosou eh. Bonsi igo mpaka oria ogoiterete omwana noyo arenge gento ki? Mpaka oria okourete omosacha mokona korwana noyo arenge gento ki? Lakini Yeso nomuya. Bwanchani bwa Yeso nobuya, Bwanchani bwa Yeso nobuya. Soma bono, soma, soma, soma bono toigwe, soma, soma. Abwo nabageni banchire, soma, igwa, soma. Ekerogo kiaye ki'obonene. Ekero agocha goikaransera ekerogo kiaye gia gento ki? Ki'obonene. Inwe mwantunyanire. Kamogeni ekero aikaranse bono, brother, thank you. Kate tafadhali. Agoteba iga, soma bono. Inwe mwantunyanire. Inwe abamwantunyanire, igwa Yeso agoteba. Na moche goikaransera ebirogo bi'obonene ikomi Igo na bibere. moraikaransere ebirogo bi'obonene birenga Ikomi na bibere. ikomi na bibere bia Israeli. Eriki bono. Mokogambera ebisaku ikomi na bibere. Mokogambera ebisaku ikomi na bibere biang'o? Bia Israeli. Bia Israeli. Eriki bono. Naende bionsi otigete chinyomba. Igwa, igwa, igwa! Onde bwensi otigete kiminto chinyomba, igwa, karatiga, igwa, enyomba eye, enyomba eye, enyomba eye obegete tiles, enyomba eye okora abageni bagocha ng'a ase ebikoroto enyomba eye gokobisibi nogokong'u. Aye! Enyomba eye, enyomba eye okona kwerorera. And by the way ekero orakwe, naki buna Bibilia egoteba, Getabu gia Saburi, karabeke ekiara abwo, Saburi arobaini na tisa, Saburi arobaini na tisa, ikomi. Beka ekiara iga abwo. Onde takomokonya? Gegoteba iga. Gegoteba iga. Bonsi nigo bamanyete ng'a nonya nabanto abang'aini ngokwa bare. Bobe. Ng'a bonsi pi, mpaka chidoctor, abanto bakorokwa chiprofessor, bonsi pi ngokora bare gento ki? Ngokwa bare. Eriki bono. Naboigo. Eh. Nabare abariri na amachara. Nabare abariri na amachara. Erio batiga abanto abao bakoira chinyibo chiabo. Egari eye enene otari kondinia ngogotenenia gwakinia ekerore baka igoro. Ekero ogokwa nero nkorina nche gokwa igoro mochari. Is it? Ebi igwa abanto abang'ao mbaire gento kieke chinibo chiabo. Iga ekeene keri ng'a igwa ngotebi Gachia orore emechie ase omonto akure, emechie ere ng'a neyenyarete ake. Abanto bagocha oo, igwa, omong'ina oyomo narere amatanga, omong'ina oyomo narere amatanga abagominto, nkaboria ng'a oyo nere okwereire. Akarora oigwete ng'a baba ee, baba ee, mwana ominto, mwana ominto, agaika agaika omochie, nkamanya koboria ng'aki, oyo okwete nomosacha gose nomokungu? Nkaboria ng'aki, eke kere gesakurera inki? Okagete nayoka ake ake akamana koboria ng'aki iga kende ngiya tokori mochie oyo buna okora. Iga abanto abange ekero bachire amatanga tari bago bange babo bagocha ache for lunch. Na abande okemba esukari obogorie ogende nero. Na abande ebichiko buna bono omong'ina oyo araire iga amaene moche mochake naende ebichiko mokonyora bionsi. Naende ebirasi Benson ningotebi ebirasi tokonyora bionsi. Eh, nki ekomorande goteba bogirango iga? Naki natebire, okoigwa mbororo bweng'ente. Naki natebire ng'aki? Aye igo ngotebi, ebinto bi'abande takoira ekero gwachire amatanga, rera, keria kwaye gokwariera getiga oo. Bonsi baria batigete bionsi bagantunyana. Eriki bono, tosome. Ee, Matthew twairanire, Ee bono, 29. ee 29 bono. Na onde bwensi otigete chinyomba, Onde bwensi otigete chinyomba, gose abamura bamwabo, tarora amaremo koba gento, tarora chimansi chi'ense koba gento. Gaki, abakungu nainwe karankwane gaki, nonya motantaine pi more chisoti, igo mbatebi. Ii! Gaki! Ake ense yakure. Onye abanto bare batantaine pi nabakungu. Oroche omokungu somewhere, somewhere, some place, somewhere. Omokungu agotebiwa ng'a ogochika boyo ogatano naende oitaba. Number five, number kobore naende okore Aii, gaki, gaki togwaka esabu orore. Iga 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 koringa ebiara, okobarwa ng'a naye mokanyarebe, na inche mokanyarebe, na gaki na gaki ense eye nkieke. Igwa, igwa ngende bwango nkore ekiagera abanto barosire. Soma buna agoteba, soma, soma. Gose basubati bamwabo. Oyo otigete basubati bamwabo. Gose ise. Gose ise. Gose ng'ina. Gose ng'ina. Gose abana. Gose abana. Gose emegondo ase engencho y'erieta riane. Gose emegondo, igwa, emegondo eye orwanererete, okobwatera enabi, emegondo eye orwa orwanererete, okogenda mpaka koti na otebe ng'a iko, inche ma, momura ominto ontoetana ng'a nomogondo, ninkomoboria ng'ai otagete nkobekere, nigo akwarenge, nagosukeire nagobekeire aa. Ekiagera oboremo nkogenderera borabwo ng'aki bong'ana. Ee, naende omonto asimeke abukato igoro. Abana batiga mbatebe iga, Omokungu gakobori gakobori ng'aki, ng'a naye nomosacha oisaine, gose basukirie oboremo korigererete bobe. Gokobogoria omoro ng'a naye gochia kobori ng'a bono inche nomosacha, ngwakuore atebe ng'a bobe, nabo inche nagocha kobora chisegi, nagocha kobora chisegi naende ning'o ogotebi ng'a genda obori? Nere. Ninkobori borimo, ekiagera nimanyete ng'a oborimo bwane ase ense egochia gocha mbokorete gento mboroo, ekiagera ase ense egocha igo ngotebe. Erio ekereng'ana ng'a ya mambia akororekana ebiita ikomi na bibere bia igoro bia Israeli, abwo nao ndabe abande ebiita eria bigoro baigoirwe, abande ogosoa Rubeni, abande o Benjamin, abande o Isakari, abande o Nafutali, abande o Joseph, abande wewe. Ng'ai orabe? Ebitina biao obwate ebinge, gokoigwa omwana onye areboetire. Igo orwarete mpaka abanto bagokumimura nkeke. I'm telling you, igwa abana bamone tiga ngotebi iga ekeene, nkeri ng'a bono iga ase ndochi nigoro, inche tintiri oborwoti bw'ense eye timborochi kende, amang'ana y'amaremo weka kando, na nini na nini weka kando, maana dunia hii tunapoishi tunaishi kwa muda haba, maana shujaa anakuja. Kora bwango. Namenteranigwe ara rigana. Amenteranigwe ara karenga? Ara rigana. Eriki bono. Na obogima bwa kare na kare. Obogima bwa kare na kare. Nabonyore. Bono eki giokanga egesana ninki? Igwa. No, igwa, omong'ina igo ngotebi, na bwebisia oroe, igo ngotebi, na bwebisia oroe. Onyore obogima bwa ririri. Igwa, mbatakoe esukari, mbatakoe esukari, baba igo ngotebi, mo, mo, igwa, mokamomura oyio ochire natakoe esukari. Aye egento ekenene karia ka osabe Nyasae oboruoti bwa igoro nobwang'o? Aye omonto takona kobeka edeni etari deni, momura ekero kwamosometie okorire ochire mwaye na mokaye, tigana nere abere mwaye. Ng'a nogasete ng'a ng'ang'e esukari eyao, oyo mokanyarebe nomosacha oye, kanyeka. Onye mosacha oye tabwatete kende, kanyeka igo. Siore. Manyete mwabande gesieri kobua. Igwa. Naye baba igo ngotebie, ekero ngotebia aye baba, omosacha oyio, omosa omo omosacha oyio obwate, ng'ina oyo okona gocha obere gesieri boire boire, iga arakoragererie, ekiagera eki kware gokora ekeene, moarie agosesenie. Lakini komoa abana ng'a nakwanie abachokoro bao kwamenya gochia mogondo, na onyete goteba iga, Mong'ina oyio tari bana acha korora, iga ache omoe kende arie. Ng'a nagotigeire abana, osiarebe iga, tiga tanche naiborete, osoke ogende. Onye kore omong'aini, oroka riko, reta obokima emesa buna chinsa chiroo, mochwate obokima na amabere, aria igo otatebe ng'a nyabonyi one, ase agotacha, bwagororoka. Lakini ebikungu bia rero biesibete kebe ebiange enyama omwana egesene, giasokire gochia ng'a twanane mache giacha egento boira egento bosa. Ebi ntagete gokora ngoteba iga, ntagete onye buna ngochi gokora, ntagete oigwe buna omorandi agochi gokora bono. Igwa nomorandi agochia gokora, igwa ngotebie, Emiaka eria, igwa, ekero eng'ana ya eng'ana ya mambia agotena ase riraba, ntogende igoro miaka elfu moja, togende igoro honeymoon, igwa ngotebie, bakungu mwakorete chinyangia, igwa mbatebie, igwa, honeymoon kwairwete ewiki eyemo, lakini ekero Yeso agocha, natoire honeymoon a thousand years. Buna onkari, tondigia are, ndigia Yeso mbarari, nkominyora. Buya ritunda ong'a, onye omwanchi one ogakora omominyorero namoa. Oye, aye, iga atweruete kogenda igoro. Onye totageti kwerua kogenda igoro, aye tiga kona komiga abanto edini, tanga ase egento ekemo. Onye, onye, onye otageti kogenda igoro, tanga ase egento ekemo. Baria bakogenda, wacha waende. Kama huendi, wacha kutufinya sana, usituletee, usitubebee. Wale tumeamua, tumeamua. Haleluya! Mbarenge abanachire ng'a bamobwate Kristo ekeene pi, agateba ng'a obomaene oyo nkobwati inche Yeso. Haleluya! Mm. Bwati Yeso. Igo ngotebie, omokungu, chandeka ase ekero kere egeke, ekiagera ogokwa ntokwe, lakini tutalala tu kwa muda kidogo, maana Yesu anatangaza haya. Kitabu ni cha Yohana. Yohana ni kumi na moja mstari wa kumi na moja anasema, ninajua kwamba yo, uh, mini, uh, Lazaro amelala, maana kifo hiki ambacho watu hufa tunajua kwamba ni kulala, maana mshahara wa dhambi utafuata baada ya ile siku tutakapomwona mawinguni. Waliolala katika Bwana watafufuka, na wale ambao hawata hawakuwa wamekubali Yesu watalala, watapata mshahara wa dhambi, maana wao hawatakuwa na upande katika ule mti wa uzima. Iga abana b'Omonene, mobwate Kristo, nero nobogima bwa riria rieri bwa kare na kare. Ime yaye tore nobogima bwa kare na kare. Bono abana b'Omonene mbarenge amo nainche bagoteba ng'a omorandi ogochia gosaba aa nanchire kobwatia Yeso. Haleluya! Ime yaye nobogima bore, ime yaye nogosemeria kore, ime yaye Maete gosinywa buna ngo- buna- buna- buna ngogotiga, lakini ntakeire gogotebia ng'a ki, ancha omobwati Yeso, nere ore nobogima. Mwanyabanto kende nkeri barakoe, omoerio oye nogokorama na gogochecheria, lakini oyokorokwa Yeso, ere nakoe obogima bwa kare na kare. Nonya nabagambi amo teneine ang'ana chikura mokorigia, tiga mbatebie iga, igo mokoborageria mwakora, naende oake eraini asande, naende oteba, Aye naye igoro, nyarebe igoro, igoro, nyarebe igoro, igoro, naende ogocha asore, mbarenge araimokie igoro. Bono nigo ngotebia mosani, Torera. Bagoteba, Totamera kende, nde notebigwe, gwachaete togocha igoro, aye inchwo bono, aye inchwo bono, kende. Teinche togocha igoro. You never know. Obobeire obe abana b'Omonene mboro. Igo ngotebia mosani. Oborwaire obo buna boro, tokomanya ng'a ndi boragoite, ndi borang'ite. You never know. It can be my last sermon on earth. Tokomanya. You never know. It can be my last sermon on earth. Nabo ntagete gogotebia ng'aki mosani, gangokwa, ntimoke.